An santos nga ebanghelyo para yanang nga adlaw. Disyembre 24, tuig 2025. Miyerkules han ikaupat nga semana han Adviento. Kinuha kan San Lucas kapitulo 1, bersikulo 67 tubtob 79. Napuno ang Espiritu Santo hi Zacarias nga amay ni Juan, ngan namulong hiya han mensahe han Dios. Dayawata ang Ginoo, ang Dios han Israel. Kinan hiya hin pagbulig ngan pagtalwas han iya katawhan. Naghatag hiya hin gamhanan nga magtaraluwas para aton, nga tulin ni David nga iya surugoon. Nagsaad hiya hamaiha na nga panahon, pinaagi han iya baraan nga mga manaragna. Nga tatalwason kita, tikang han aton mga kaaway, ngan tikang han gahom, hadton nga tanan nga nagdudumo ta aton. Nagsiring hiya nga maluluoy hiya han aton mga ginikanan, ngan manunumdum hiya han iya baraan nga ginsaaran. Nagsumpa hiya kan Abraham nga aton ginikanan, ngan nagsaad nga babawion kita niya, tikang han aton mga kaaway, ngan tutugutan kita hin pag-alagad ha iya, hinwaray kahadlok. Basi mabaraan ngan magmatadong kita haiya atubangan, hangatanan nga mga adlaw han aton kinabuhi. Tatawgon ka, anak ko, nga manaragna han gihataasi nga Dios. Mag-uuna ka han Ginoo hin pag-andam handalan nga iya hapag-aagian, hin pagsumat han iya katawhan nga matatalwas sira, pinaagi hin pagpasaylo han ira mga sala. Maluluyon ngan mapuanguron an aton Dios. Ipapasirang niya aton an adlaw han katalwasan. Ngan masanag tikang halangit, nga hadton nga tanan nga nag-uukoy, dida han masirob nga lambong han kamatayon. Hapagtugway aton, ngadto hadalan han kamurayaw. An ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka o Kristo. Haliputay nga pamalandong. Ini nga aton ebanghelyo yana, inusa nga ebanghelyo hin pagpasalamat. Didahan siyam kaadlaw nga pagnovena in honor ngadto han mahal nga Birhen, may adda duha nga kanta nga aton binati. Siyahan an Magnificat. Ginkanta ini ni Maria han iya pagduaw kan Santa Isabel. Nganya na, ginkanta ni Zacarias an iya pagpasalamat ngadto sa Dios, nga tinatawag nga the Benedictus. Para put at pamalandong, duduha nga butang. Siyahan, praise God for who He is, and thank Him for the things He has done. Didahan siyahan nga linya han Benedictus, nagsirin hi Zacarias. Dayawata ang Ginoo, ang Diyos san Israel. Gintuyo ini niya nga sugad iton siyahan nga linya. We acknowledge iton kagamhanan hiton Dios. Pagpakita nga natahod kita haiya. Ginihigugma tahiya diri dara hiton iya maginhahatag, kundi kunhin uhiya. Hiya iton aton Ginoo nga Dios. Dapat sugad iton aton pagkita pidahiton Pasko. Higugmaon naton iton taghatag, iton regalo, diri iton regalo. We long more for the giver than for the gifts. Importante iniya para maaram kita kung ano iton nakakahatag haaton hin excitement ngan kalipay iton Pasko. Is it Christmas decoration, Christmas parties, reunion with old friends, shoppings, or new things? Wara hini maraot, pero diri ini asya iton rason iton Pasko. The real gift of Christmas season is the Lord. Asya ini iton rason kung kay ano may da naton siyam kaadlaw nga Dawn Masses, ngan ginandam naton an aton kasing-kasing, diri parahan mga regalo nga aton nakakarawat, kundi han taghataghan regalo nga maabot an aton Ginoo Hesukristo. Praise God for who He is, and thank Him for the things He has done. Ikaduha, gratitude is not a reaction,
It is a disposition. Kadak-an haaton, nagpapasalamat la kita kung gintatagan kita o nagustuhan naton ang iginhatag haaton. Hinsugad hini nga pagkita, iton aton pagpasalamat o sa hiya nga reaction. Kay kung sugad hini, waray tangan makarawat, diri kita magpapasalamat, ngan waray naton sadang igpasalamat. Pero diri, because gratitude is a disposition. Usa inihiya nga outlook, way of saying things. Di dahiton aton kinabuhi. Nga bisan nga ni iton aton paghinga, aton iginpapasalamat ngadto iton Dios. Darahin nga pagkita, mas halarom iton kausa ngan rason hiton aton magin bubuhat. May adahiya distinct nga element iton aton mga actions. Danay, may datangani ginbubuhat nga diri naton gusto o ginbubuhat tala for the sake lahin pagkumpleto, pinirit-tirit la, waray enthusiasm, waray energy. Pero iba, kung iton aton mga actions na tikang in spirit of gratitude, dara kay may adahiya joyful nga elemento, may ada kinabuhi. As we await Christmas and live our life, let us not forget these two outlooks in life. Praise God for who He is and thank Him for the things He has done. Mas importante iton taghatag iton regalo. Ikaduha na la iton regalo. And gratitude is not a reaction, it is a disposition. Magpapasalamat kita, darakay our life itself is a blessing. Amen.